Naalakkersuisut Sermermik Imermillu avammut nioqquteqarnissaq siuarsarniarpaat. Taamaammallu iliuusissanut pilersaarusiorput. Aallartisaasup erngup tunisassiarineqarneranik misilittagallip tamanna pisariaqarsoraa. Tassani isumaqarpunga Namminersorlutik Oqartussat eqaannerusumik aammalu aallarteriarnissamut oqinnerusumik periarfissiisimasuuppata pissutsit allaanerusumik ingerlasimasinnaassagaluartut. Pingasunngornermi Qanorooq ualikkut immiuteriigaq aallartippoq. Qaammatisiutit nunatsinni assilisanik imaqartoq tunisaalluartorlu pillugu aamma nutaarsiassiumaarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nunarput aningaasanik isaatitsineruleqqullugu Naalakkersuisut Sermimik Imermillu avammut nioqquteqarnissaq siuarsarniarpaat, taamaammallu iliuusissanut pilersaarusiorput. Sermimik Imermillu avammut nioqquteqarnissamut periusissiaq 2017-imi 2021-mut atuutussatut siunnersuut maanna tusarniaassutigineqaleruttorpoq. Tassani innersuussutit 21 saqqummiunneqarput. Innersuussutigineqartut ilaatigut makkuupput. Imermik maqiterivissanik piukkunnartunik ujartuillunilu misissuisoqassaaq. Akileraarutit, akitsuutit kiisalu pisuussutinik atuinermi akiliutit appartillugit. Taaguumik nioqqutip suminngaanneerneranik ersersitsisumik illersugaasumik atuutilersitsineq naammattumik iluaqutaasanersoq nalilersorneqassaaq assersuutigalugu taaguutit soorlu nilak tunisassiamut taaguutitut illersugaalersillugu. Imermik pitsavimmik tunisassiornermik aallartitseqataasimagaluartut ilaat imermik avammut tunisassiorsimagaluarnertik sooq iluatsissimannginnera ima oqaluttuaraa. Takorluugaq nuannersoq. Maani Qeqertarsuup eqqaani puilasumit imeq minguitsoq avammut tunisassiarissallugu Uwe Berthelsen 2005-imi erngup tuniniarneqarsinnaaneranut periarfissanik misissuilerpoq. Pissutsit assigiinngitsut kinguarsaatigalugit suliassaq aatsaat imaluunniit tunisassiorneq aatsaat 2009-mi aallartikkaluarpoq taama oqaruma. Uwe Berthelsen 2009-mi Greenland Springwaterimi, tassa Schweizimiunit aningaasaliiffigineqartumi pisortanngorpoq. Pisortaasimasup suliffeqarfiup piunera sivikinaarpaa. Ukiut marlussuinnaat tunisassiorneq ingerlanniarsarigaluarlutigu unitsiinnartariaqarsimavarput. Suliffeqarfik unitsiinnartariaqalerneranut pissut siulleq tassaavoq. Imeq tunisassiarilinnginnerani uagut Nukissiorfimmiit pisiareqqaartariaqartarsimavarput illoqarfimmi kubikmeterimut akia akilerlugu. Aappaatut. Taava taassuma saniatigut aamma puiasaaqamut royalty aamma akileqqaartariaqarparput. Pingajuattut. Kallerup innera akisoq akilertariaqarlugu. Sisamaattut. Nunanut allanut tunisassiamik ingerlatsinissami aamma Qujanartut Lainip monopoleqarnera pissutigalugu tassani aamma assartuinermi akit oqimaatsorujussuit nammattariaqartussaasimavagut. Taamaammat avammut tuniniaaniarnerat iluatsinngilaq. Kisianni taava tunisassiorfik ingerlaannaqqullugu imermik nunatsinni tuniniaanialerput. Nunatsinnili imermik ima tunisakitsigaat ukiumut tunisassiornermi maskiinarsuaq ulluni marlunni pingasuni atorneqartarluni. Soorunami taanna kialluunniit takorloorsinnaavaa oqimaatsorujussuusimassasoq. Taamaammat. Asuli puilasut pitsaalluinnartut ernganik imaanut eqqaanermut atorneqartut isiginnaarlugit nuannerneq ajorpoq. Imermik avammut tuniniaaniarsimagaluartoq Namminersorlutik Oqartussanut ima kaammattuuteqarpoq. Tassani isumaqarpunga Namminersorlutik Oqartussat eqaannerusumik aammalu aallarteriarnissamut oqinnerusumik periarfissiisimasuuppata pissutsit allaanerusumik ingerlasimasinnaassagaluartut. Ilanngutassiat aallaavigalugit inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen Qanoruumit apersorniarsimagaluarparput, aggerniarluni akuerseriarluni kingusinaa aggersinnaanani nalunaarpoq. Nunatsinni aalisariutini inuttat ikinnerpaamik 90 procentii nunatsinneersuusapput. Tassa inuttat quliugunik qulingiluat nunatsinneersuusasut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik nalunaarummik taama ittumi atuutilersitsiniarluni tusarniaaleruttorpoq. Tamannali suliarilluagaanngitsutut Sulisitsisunit tassa GE-mit nalilerneqarpoq. Sulisitsisut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfiup ammanerusumik ingerlatsinissaa piumasaraa Naalakkersuisoqarfiullu suleriaasia pimoorussilluni sulinertut taaneqarsinnaannginnerarlugu. Umiarsuarni aqumiut 90 procentiisa siornatigut 60 procentiugaluartut nunatsinni sivikinnerpaamik ukiuni marlunni aalajangersimasumik najugaqarsimanissaat tassani piumasaqaatiginiarneqarpoq. Sulisitsisut naapertorlugit umiarsuaatileqatigiiffiit nunaqavissunik sulisoqarnissartik sapinngisartik tamaat anguniagarereeraluaraat anguniakkallu sukannernerulersinneqassappata misissuinerit suut tunngavigalugit Naalakkersuisut sukateriniarnersut GE paaserusuppaa. Nunaqavissunimmi sulisussarsiornissaq siunissami ajornarnerulertussaavoq, Sulisitsisut Peqatigiiffiata GE pisortaa Brian Bruus Pedersen taama allappoq. Suliffissarsiortut ukiup siulianit ikinnerulersimasut Naatsorsueqqissaartarfiup nalunaarutigaa. Nunatsinni 1987 septembarimi suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarsimapput ukiup siuliani piffissap taamaalineranut naleqqiullugu 216-inik ikinnerullutik. Suliffissarsiortutut nalunaarsukkat 1987 akornanni sulilernissamut piareersimasutut nalunaarsukkat 1134-pput. Suliffissarsiortutut nalunaarsukkat illoqarfinni ikileriarsimapput nunaqarfinnili taamaaginnarsimallutik. Ukioq manna septembarimi suliffissarsiortutut nalunaarsukkat 1987-iusutut akornanni nunaqarfinniittut 351-iupput. Frimærki nutaaq Kofoeds Skolemut iluaqutaasussanngorpoq. Tele-Postip Nuummilu Kofoeds Skolep frimærkip nalinganut ilassutitalik saqqummiuppaa. Sinneqartoorutit Nuummi Kofoeds Skolep inuttut ajornartorsiutillit angerlarsimaffeqanngitsut sivisuumillu suliffeqanngitsut nukittorsarniarlugit suliniarneranut tunniunneqassapput. Frimærki kusanarluinnartoq Miki Jakobsenimit suliarineqarpoq. Arctic Winter Games 120.000 koruuninik siorna tunineqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsullu pillugit peqatigiiffiit marluk Café Kialaarfik peqatigiiffillu No Ini katillugit 150.000 koruuninik tunineqarlutik. Nappaassuarmik kræftimik nappaateqarlutit paasineqartartut nunatta kujataaneersut ilaat sukkanerusumik paasineqartalernissaat anguniarlugu Kujataani CT-scannerimik peqalernissaa anguniarlugu atsiorninik katersisoqaqqammerpoq. Qaqortumi atsiornernik katersisoq soqutigineqarluarsimavoq. Taava inuit katillugit 523. CT-scanneri millionerpaalunnik akeqarpoq, sulisussallu immikkut ittumik ilisimasallit arlaqartut pisariaqartinneqartarlutik, taamaammat qanorpiaq akeqassanersoq Nunatta Nakorsaaneqarfianiit massakkut oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Oqartussamik, Atsiornernerlu katersisup suna nappaatigineraa piaartumik paasineqarsinnaasimanngilaq. Tassami ajorteqqaarama soorunami napparsimaviliaqqaarpunga, taava qorlulunneqartitaavunga penicillinanillu tunineqarlunga. Anniartuaramilu kingusinnerusukkut aamma nakorsiaqqittariaqarsimavoq. Tullissaani aamma taamaaleqqikkama aamma qorlulullunga. Tassani quisinnaajunnaartut periataarama sapaatip akunnersuaq tassani napparsimavimmut innangavunga imaasartillunga nakasooq sunaaffa aamma qaangajassimalluni pisimasoq. Qaammatilli pingasut qaangiummata Nuummut misissortikkiartorsinnaasimavoq. Nuummi paasitinneqarpunga aatsaat pingasoqiisanik kræfteqarsimallunga. Tassani paasitinneqarpunga inaluarsuarninngaanniit aallaaveqartumik 13 centimeterinngortareersimasoq, taavalu aamma mannissaqarfinnut apuusimalluni 12 centimeter. Taavalu aamma 1 milliliter tiguneq apuusimalluni. Nappaassuarmilli kræftimik eqqugaanini tupassutigaa. Taamatut qummut ingerlarujoorsimavoq. Soorunami uangaalluni tupannartukuluuvoq aatsaat paasitinneqarlunga. Allarujussuaq nappaat nuuliaatigigaluarpara, tupannaqaaq uangaalluni taamatut misillertitaalluni. Nunarput tamakkerlugu 2016-imi kræftimik nappaateqalersimasut 170 missaanniittut paasineqarput, taakkunannga 25 nunatta kujataaneersuupput. Peqqinnissaqarfiulli immikkoortuini soorlu Qaqortumi CT-scanneritaartoqassappat sulisussat immikkut ilisimasallit imaaliallaannaq pissarsiarineqarsinnaanngimmata tamanna peqqissutsimut naalakkersuisup ajornakusuusangatippaa. Immikkut ilisimasalinnik passunneqartartussaagamik scannerisuulluunniit tamarmik. Aamma passunneqarnermut saniatigut suliassat assigiinngitsut aamma suliarisussaavaa aamma allanik, ilisimasalinnik taakkununnga aamma sammisoqartussaagamik. Taamaammat Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuata saniatigut illoqarfinni anginerusuni CT-scanneritaartoqarsinnaanera piffissami qaninnermi piviusunngorsinnaasorineqanngilaq. Imaaliallaannagassaanngitsorujussuuvoq. Suleqatigiiaat immikkoortut assigiinngitsut imminnut suleqatigiittut pisariaqartinneqartarami aamma. Atsiornernilli katersisoq suli neriuuteqarpoq. CT-scanneritaartuugut tamatta Kujataani sinerissami immikkoortortaqarfiit piaartumik tamakkua paasineqartalernissaat kissaatiginaqaaq. Nappaassuaq kræfti assigiinngitsutigut atugaasarmat eqqugaasimasut ilaat Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani ilaallu Danmarkimi Rigshospitalimut katsorsartinneqartariaqartarput. Somaliami illoqarfiit pingaarnersaanni Mogadishumi lastbiilit atorlugit arfininngormat qaartartumeerisoqarmat inuit 300-nit ikinnerunngitsut toqutaapput. Qaartartumeerisoqarnerani toqutaasunut qanigisaasut qanigisamit ilerri Mogadishumi iliveqarfimmut marlunngormat takusarpaat. Qaartartumeerisoqarnerani inuit toqutaasut ilaat suli kinaassusersineqanngillat. Abdulkadir Mohamudip ernera maqaasineqartut ilagaat. Haddii arki lahaa hataa nus kiilo ama gobolkaas wiilkaaga laga hayo haddii heli lahayd. Ernera ulloq taanna saassussisoqarneraniit suli sumissusersinngilarput. Ernerma timaata ilamernga nanisinnaasuugukku iluatsitsinerussaaq. Imaluunniit sumiinnersoq ilisimatinneqartuuguma. Peqqarniisaarniat islamisiortut Al-Shabaab saassussisuusut qularutissaanngitsoq Somaliami præsidenti naliliivoq. Syriami sorsuttoqarnerani inunnut eqquinnarani aamma uumasunut eqquinerluppoq. Syriami Aleppomi uumasuusivissuarmiit Magic World Zoo-miit tiigarit marluk Sayida aamma Sultan uumasut annaanneqartut ilagaat. Maannalu peqqissarniassammata Hollandimi inissinneqartussanngorput. Ajunngitsuliorlutik uumasunik ikiuisartut Four Paws International Charity tiigarinut atugarliortinneqarsimasunut peqqinngitsunullu immikkut ikiunissamut ilisimasaqartunit paarineqassallutik. We are here in Jordan, and we are bringing the tiger Sultan and Saida to the Netherlands. Massakkut Jordanimiippugut, tiigerit Sultan aamma Saida Hollandiliaatissavagut. Tamanna pisariaqartorujussuuvoq immikkut paarisarialiummata. Tiigerit Syriami Aleppominngaanneerput, nassaarigatsigit peqqinngillat annertuumik ujuppakajaarlutik assigiinngitsutigullu ajoquteqarlutik. Sanngiippallaaqimmata aallaqqaammut Jordanimukaanneqarput, suli nakorsartarialerujussuupput, taamaammallu Hollandimut immikkut ilisimasallit ikiorsiullugit katsorsartikkiartortariaqarlutik. We can provide for them in the Netherlands and also the medical and physical care that they need. Aleppomi uumasuusivissuarmiit Magic World Zoo-miit uumasut katillugit 13-it annaanneqarput. Uumasuusivissuarmik piginnittup sorsuttoqarnerani nunamiit qimaavoq. Uumasullu tiguneqarnissaat akuersissutigisimavaa. Qaammatisiutit 2018-imoortoq nunatta kujataani pinngortitamik assitalersugaq Otto Motzfeldtip saqqummerseqqammerpaa. Qaammatisiutip akiata sisamararterutaa Kommune Kujallermi meeqqanut atugassanngorlugit tunniunneqassapput. Qaammatisiutit uku borgmesterimit alutorineqarput. Saniatigut asserpassuasi imaat. Kusanarluinnaqqissaartoq soorlu tiguartiffigineqarsinnaasut. Soorlu naamasutut illigit, tusaasutut illigit. Siunertaq kusanarluinnartoq namminermini taanna Kommune Kujallerminngaanniit tapersersorusupparput. Taava qularnanngitsumik aamma meerarpassuasinnut sunniuteqartussaammat. Som bare viser, at der er smuk. Otto Motzfeldtip nunatta kujataani assilisimasut assigiinngitsut assilisimasaanik qaammatisiummik siullermeerluni siorna saqqummersitsivoq. Der er jo meget Grønland, der er at se. Der er meget Grønland og Kalaallit Nunaanni sumiiffiit kusanartorpassuit takusassarsiorfitsialaasut arlaliupput. Taamaammat eqqarsarpunga nunatta kujataaneersuinnarnik suliaqarniarlunga. Ajoraluartumik ukiumut qaammatit 12-iinnaapput. Misigisassarpassuaqaraluarpormi takusassarpassuaqarlunilu. For der er så meget mere smukt. 100 koruunerluni qaammatisiummik pisigaani 25 koruunit siunertamut ajunngitsumut atugassanngortinneqartassapput. Kommune Kujallermi meeqqanut inuusuttuaqqanullu isikkamik arsat 500 tunniunneqassasut pilersaarutaavoq. En fodbold, den kan jo få 20 unge, 30 unge. Isikkamik arsaq meeqqat 20, 30 arpaqattaarutigisinnnaavaat taamaalilluni anitsiarnermi kammagiinermik pilersitsisinnaalluni. Maanimi aamma isikkamik arsaanissamut periarfissaqarluarpoq sunngiffimmilu tamanna atorluarneqarsinnaavoq. Nu har I også gode fodboldforhold her. Misigisimavunga tuppallersimaarlunga meeqqat sinnerlugit. Taamatut Otto nammineq oqarneratut ila arsaq ataaseq meerarpassuasi atorsinnaavaa. Aamma oqariartuutaa namminermi tapersersornerani uagut tunngavigivarput. Qaammatisiutit siorna tunisat aamma siunertamut ajunngitsumut, tassa nunatsinni meeqqanut napparsimasunut atugassanngortinneqarsimapput. Jeg solgte 800 sidste år, 17-kalenderen der, hvor Ukioq kingulleq 2017-imut qaammatisiutit 800 tuniniarsinnaasimavakka. Hotel Qaqortoq, Narsarsuarmi Kangerlussuarmilu hotelit, Qaqortumi Sagaland, Danmarkimilu kalaallit illuutaat pisipput. Unali qaammatisiut 2018-imoortoq qaammatit marluk ingerlanerinnaani tusindit pisiarineqarput. Tulluusimaarnaqaaq. Det var imponerende. Meeqqat ukua pineqartussat qularnanngivissumik nuannaritissinneqartussaassapput arsaq tamarmi siammartileriaratsigit. Ukiuni kingullerni marlunni qaammatisiutinik saqqummersitsisup naatsorsuutigaataaq aamma ukiuni tulliuttuni saqqummersitseqqissalluni. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, tassuugu Olivia Iviup silassaq saqqummiutissavaa. Inuusuttunullu aallakaatitassiaq Senior Wow aamma KNR TV-kkut unnugu nalunaaqutaq 10 qeqqata qaangilaarnerani isiginnaarneqarsinnaassaaq. Unnussiorluarisi.